Yɛn ɛ dan dhiec tɛ luɔ̱ny ɛ jɔk kɛ mal ma lec cä luny raar tɛ mi tɔt mi go̱o̱rä bi nyɔk kɛ mat yɛ mi pɛth pɛth ɛlɔ̱ŋ. Bia rɛy kɛ mal cä rɔ bi lɛ moc kɛ dit. Tɛ mi tɔt ɛlɔ̱ŋ luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn tɛ mi tɔt mi go̱o̱rä ba lat. Ala ti ri ti kɔrɛ idiɛn ti cɛ ŋuaŋ cɛ na cɛ kɛ yɔ̱ŋ cɛ ram mi cɛ ŋa ram mi te ruac mi tɔt cɛ jak kuɔ jɛn bala gua̱r ruac mi di̱i̱t. An mi ci wee guic kɛ ca rɔ̱diɛn riet la lar kɛ ɣöö idiɛn duɔ let go tëëkɛ ti ca let go. Okay, kɛ ɣöö jɛn mi ca kɛ pal ɣöö kɛn a wäkɛ luny kɛ jɔw a jiäk. Nuer community kɛɛliw kɔn te kɔn köör. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ca bi lɛ lat ni jɛ. Mi nuny ŋäraarɛ bi warɛga kä min ca gɔ̱r ɛ general. Ciɛ warɛga nan ca gɔ̱r ɛn ɣöö jɛn ci ji̱ ɣɛn cikɛ wä. Cikɛ tekɛ meeting kɛ General Gatcol. Ala mi nan ci mɛ kɔ kɔn concern kɔn Nuer community. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ni ciɛ ŋa̱t dan ɛ cɛ näk dan kɛ mɛ cɛ tuɔɔk kɛ 2025. La ɔ jiɛ yɛ la ɔ wɛ gaat wɛ kɛ bo̱th dhɔl mi cɔal kɛ Nasir. Kɛn a pan gak. Kä yɔ cɛ thuɔ̱k kɛ bo̱k na bɛ ben riŋ kä UN bɛ UN bɛ jiök go̱o̱r amal. Ɛn wanɛ mi cɛ duɔl kɛn i̱ di kɔn la dil gel la ji̱ UN la jiök kɛ ta̱a̱ na malä. Kä näk naath. Riet ɛmɔ wä ta̱a̱ malä kä näk naath. Ca gɔ̱a̱r piny kɛn i̱ di kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti guɛc kɛ South Sudan ŋa̱c kɛ mi wee. Ni wä cɛ thuɔ̱k kɛ duɔl kɛn i̱ di kɔn ku la ji̱ UN. La jiɛ yɛ la wee jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nɛɛkɛ tin kɔn la general kɛ bɛ kɛ wee jiɔ lɛl ɛn ɛmɛnɛ. Jɛn cia cuɔ̱n ɛn la wee ci bɛ raar kä wä lony. Ŋa̱n kua̱r riet ɛmɛ kuɛl ɛ lar kɔn. Duŋ mi thil wä te kɔn ko̱r nɛmɛ cɛ dee ruac rɛydɛ. Ɛ cuɔ̱m a wä kä gaat diaal ɛmani general diaal kɔn te piny. Wä duɔl nani ca duɔl ɛ nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ UN. Kɛnɛ general li ciɛ kuäär ala kuäär in guur kuäär deyni min di̱i̱t kä kɔn. Jɛn ɛ jɛn gua̱a̱r ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Respond nani cɛ respond jɛ gɔaa. Kɔ ji̱n ci raan ciɛ dee jiök ɣöö gal ŋän ta̱a̱ ko̱o̱r. Kucɛ lɛ go̱r ba i̱ wä köl duer gua̱n ɛmɛ cɛ la̱t. Ɛn i̱ ɣa̱c ɣöö amäni caap ti kɔn ɛ tɛ̈r ɛ ko̱r kɛl kɛ ɣa̱c ɣöö kɛn la wa depend rɔ. Thilɛ ko̱r mi ca mɛc kap ɛ ɣa̱c ɣöö ni mëë ca kuääriɛn ca yiɛn. Kä mäni mëë kuakä tuɔk ɛ näk ni kɛ 2013 mäni mɛ cär kɛn tämɛ. Nɛy ti kɔn la kap kɛ ko̱r ɛ kɛn ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kuec cam wa ŋa̱ckɛ kɛ. Investigation ɛn la̱t kɛ kä South Sudan ɛn tämɛ jɛn last. A kɛl mi gɔaa wee jɛn puɔ̱nydɛ ca dueer tɛ kɔn ɛ ca tuɔ̱n ɛ kɛ 2013 ci raan dee mɛ bakɛ köl, bakɛ bɛ köl ji̱. Ɛn ɛ ti gui̱i̱n kɛ tɛn tämɛ la wee jɛn puɔ̱nykiɛn kɛ nɛy ti thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɛy ti guiy tin ti guiy kɛ tämɛ la ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn kɛ nɛy ti kueckɛ mi la̱t kɛ kɛn. Jɛn ci ɣöö kueckɛ mi la̱t kɛ kɛn. A ɣöö ram mi bo̱o̱r. La lɛ di nyin kɛ diaal kɛ päl piny. La kɔn jɛ go̱o̱r la ɣöö luk la thuk jɛ. Mi ci wee wee luk kɛ ji̱ ram mi bo̱o̱r one day la wee lin mi ci ti kɔn ci lat. Wun mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit tin diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan kɛ dueer kɛ ti pɛn wi̱i̱dɛ. Since day one. Runi ɣöö tämɛ go̱r rɔɔdɛ kɛnɛ ti bikɛ wä rɛy dueeri kɛɛl. Ɛn wec nan ci kuäär cɛ wä respond kɛ jɛ yɛn ɛ diaal kɔn tin liɛŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛnan. Wec nan ci kuäär wä respond kɛ jɛ gɔaa kɛ yɛ kɛ wä yɛn kɛ yɛn ci cuŋä. Kä mɛ wä na kä yɛ wanɛ kun wa thiec cɛ rɛ jɔl kɛ mi loyɛ kä jɛ gua̱ndirä. Cɛ kɔn wä kä jɛ gua̱ndirä. Kɔ te diaal te kɔn te ca bä la dee general kɛ ɣöö ba kä wä näämä ni dee dämä ni man pa lɛ̈ɛ̈k ni. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jakä kɛyɛ. Ɛ ɣän ni cɛ jiäk ɛn ɣöö ci kuäärun cɛ wä respond kɛ ɣöö action ni cia ka̱n. Cɛ bi pen. Kualɛ jiöni yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn ɣöö yɛn liɛŋä kɛ ji̱ siasɛ. Cuarɛ liŋ kɛ ji̱ ti kɔn ala ji̱ köör. Liŋä kɛ ji̱ politic. Ala ram mi bo̱r ciɛ dee jiök bä nyieny kɛ naath. An cä lun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci rɔ bo̱o̱ depend. Yɛn i̱ diaal kɔn te ko̱r naŋ jɛ kɛ rɔ kɛɛl ɣöö yɛn kuɛ depend rɔɔdun. So jiök kɔn ɣöö warɛgak nan jɛ rɔɔdɛ thilɛ mi jiäk thi̱n kɛ wec nan ci raan ci respond kɛ jɛ. A wec mi gɔaa. Kɛ kɔn mi canɛ cu ran ni kɛy ɛn tämɛ ci nɛy ku pay kɛy dee ni pen dui̱rä. Dee te diaal te kɔn te ca gɔ̱a̱r, te ca gɔ̱a̱r wur ɛmɛ. Tin go̱r kɛ ɣöö ba thuɔ̱kdiɛn ba ka̱m raar ni kä bo̱o̱n ca bo̱o̱n ni gaat kɛ mac mi ca kum wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dee nɛ wä da̱a̱k kä dee nɛ kɔn dee kɛ pɛr rɛy rikä. Nɛmɛ confusion kä kɔn. Ala peace mɔ ci ɣöö i̱ jɛn gua̱a̱r lakin nhɔnɛ jɛ yiɛth lakin ci jɛn bi duun an nöt kɔn bɛ pen wä. Kɔn in thil pä la wɛkɛn tämɛ kɛn nɛɛkɛ ba UN wä jiɔ jɛn jiɔ UN wä jäli. Thilɛ nɛy ti ci mat kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ a yɛ cɛ bi moc kɛ confusion kam ni kun kärɔ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö bia rɔ diɛw. Duŋ mi cärɛ mi ku kɔn duɔl tämɛ rɛy duëël an ala nuɔ̱ɔ̱ri diaal dee canɛ ku nyuɔ̱ɔ̱r kä ɣöl kɛl tɛɛr in mi dee lar yɛ. Lakin mɛ social media. Min bä kulɛ lar yɛ gɔaa ɣöö kɔn li̱eŋni kɛ ji̱th politikä. Mɛ tëër kɛ mɛ thööt kɛ mɔ. Mi cio̱w dɛl mi purɛy. Lɛni cio̱w jiöl ɛ go̱r ɛ bɛ purɛy bä. Kä mi cio̱w man palɛ mi purɛy. Go̱r ni jɛ bi cio̱w nyaa purɛy. Okay. Kuanɛ pɛl. Kɔn kuanɛ pɛl. Kɔn kuanɛ pɛl. Ci raan kuanɛ mi ci daak. Ciɛ dee wä nööŋ i̱ berɛ. Cɛ tuŋ ala thi̱n bɛ i̱ bɛ kuɔ̱k wä bɛ camɛ. Bɛ yi kulɛ wä ki̱i̱r kɛ jɛ. Kä jɛn ɛ jɛn thaal jɛ jiäk ɔ. So yɛn i̱ diaal ɛ kɔn te raan gua̱a̱dɛ mi te thi̱n. Amäni wur nan cɔal Ruɔ̱t Col nan cɛ respond. Ŋäc yɛ wecdɛ. Cuɔ̱n ni confusion no̱o̱ŋ rɛy rieni kɔn kä lo̱c kɔn ci jiäk. I̱ dɔ̱ŋ tɛkɛ ɣa̱c ɣöö mi te go̱lä kɛ ɣa̱c. No. Ala gua̱a̱m ci ɣa̱c ɣöö cɛ cop thi̱n a gua̱a̱m a gɔaa. Kä mäni ni puɔ̱ny ni kumɛ mi la kumɛ ku cam ɣɔaa. Jäälɛ ni ni thuɔ̱ɔ̱kä. Okay. Jäälɛ ni thuɔ̱ɔ̱kä. Ko thilɛ ram mi dee jiö nɛnɛ. I̱ luny ni jɔw kä mi nanɛ ci la̱t jɛn ŋa̱ckɛ jɛn tämɛ ɣöö na̱kɛ yɛ mäni gaatkun. Ŋa̱ckɛ jɛn na̱kɛ yɛ mäni gaatkun. Lakin mi ci cuɔ ruac mi nanɛ la ram mi ca raan dee ca nä ci cuɔ ŋɛɛny ci rɔ wä thuk kä kerä raan ci lɔcdä kä mi raan. Ram bo̱r käp ji̱ mi la nɛn ram bo̱r guiy ji̱ ruac jɛ ji̱ bɛ waŋdu bɛ ti̱i̱r. A jɛn thuɔ̱c a rɛy waŋ ran käp ji̱ kɛ mi ci laar. Ram mi bo̱r käp ji̱ kɛ mi ci laar yɛn nɛy diaal in kɔn di ruac jɛ täämɛ. Ti yɛn kɛɛl kɛ nɛy ti bo̱r ŋäc yɛn tëkdiɛn i̱ gɔaa. An kumɛ ɣee kumɛ whether te kɔn dɔɔr banɛ rɔ dhiel rɛy banɛ la kumɛ one day. Kä ɣöö banɛ rɔ dhiel rɛy banɛ la kumɛ. A banɛ na ruac. Go̱rkɛ investigation mi di̱i̱t kä kɔn. Go̱rkɛ investigation mi di̱i̱t kä kɔn. Kä ɣöö thil ram mi ca näk kɛ run. Okay. Thil ram mi ca näk kɛ run. Mi dee kään thil waŋ lɔaac. Kä ɣöö cia te rɔ cia kä ka̱n kä cia na cia kä puɔ̱t. Go̱rkɛ duɔ̱ɔ̱m ba köl yɛ duer. Ŋäni cuarɛ duer nhɔk. Ba raar kɛ kui̱ kä ɣöö cuarɛ dun diw kärɔ dun. Ay ɣöö a lät kɛ lät kɛ ti lätdɛ. Yɛ la̱r nɛmɛ. Gua̱n gatdä mi te gat gat ala wut. Mi te gatdä man ko̱r kɛnɛ gatdɛ. La käc kɛ kädi. La jiök kä nyiŋ ɛ tɔ. Ciɛ tuɔɔr palä ko̱r. Yɛn bä yɛ duec walɛ. Mi run i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yɔk ɛ wa gat mi la gat jiɛ ra̱nä. Mi cɛ gatdu cɛ dee cɛ lɛl. Ci rɔ dee jiɛc dee rɛk ɛ biɛ wä duec. Gat jiɛ ra̱nä mi cɛ gatdu cɛ puɔ̱t ci rɔ dee jiɛc dee rɛk ɛ biɛ wä duec. Ëë lɛ dir kä mat kɛn diaal kɛ dir kɛ duec kɛ. Ɛnɔ ti kɛ ɣöör kɛ gatdu kɛ ca gatdu ca puɔ̱t ɛ gat jiɛ ra̱nä du. So ɛ caap jäl kɛ ja̱liɛn. Ɛ kumɛ ala politician kä jäl kɛ ja̱liɛn kä dee ni jäl kɛ ja̱liɛn. Mi ca kuɔ̱r dee ni ca cɔl. Cɛ dee wä declare war. Cɛ ko̱r dee declare nhiam nɛn ti bo̱o̱r. Ŋäc yɛn ni gɔaa wä ram mi bo̱o̱r mi ɛ min ca lar jɛ ram mi nhiam jɛn la ŋääth ni jɛ. Bɛ ji̱ näk kɛ duer ram mɔ bɛ ji̱ thuu. Mi ki̱ni buɔ̱m ɛ tet bɛ ji̱ tɛŋ ɛ bi thiɛl ɛ kuɛ̈ɛ̈. Lakin later la wä jɛ dhiel raar in thuɔ̱ɔ̱m ɔ jɛn kui̱n la liŋ ɛ ɣöö la kac la dhök ɛ kä bi thuɔ̱ɔ̱p bɛ nuään. Okay. Aŋäni jɛn ji̱ ɣa̱c ɣöödi kɔn ti piny cär mi lar ɛ yɛ mi nan duŋ mi cärɛ kɛ mi dɔ̱diɛn cɛ dee riet. Kɔn i̱ rial kɔn ruac kä media kɛ kui̱ wal kɛ mi nan cuanɛ react. Gua̱a̱k ɛ puc ɛn ɣöö ci kua̱r dee ni ci kɛ wä respond inɔ. Kɛ ɣöö kɛn cakɛ dee wä köl dueer ɛ Salva Kiir Mayardit. Riet tëë kɔn tëë lat kɛ cäŋ ɛ dan ɛ wä luɔ̱ny ci kɛ riet tëë bä raar thok wä luɔ̱ny kä raar. Riet tëë kɔn tëë luɔt kɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ cikɛ bä raar kä Puɔl Naŋ kä raar. Riet tëë la lat kɛ ni wal ni kɛ kuɔ̱ny ma juda cikɛ bä raar ba. Lun ɣöö jɛn ci nɛy ti bo̱o̱r ca thuɔ̱c ca ŋa̱c ɛ kɛn lɛ lɛ ben ni kɛn kui̱ mɛ. So lan ni kɛ wi̱c mi go̱r ni jɛ banɛ pɛl. Okay. Cɛ jäl ɛnɛn ala ɣöö jɛn canɛ duth rɛy tuaak. A ɣöö yanɛ duth rɛy tuaak yanɛ gäm buni kɔn ka̱m raar cɛ yɛ pen ɣöö. Okay. Ca yop jiö luny ni jɔw ala ɣöö luny ni rɛy ŋuɛny kɔn canɛ duth rɛy tuaak gɔaa ni tuɔ̱k kɛ jäl ɛ kɛ ɣöö jäl ŋuɛny mi ci tuɔ̱ŋ kɛ cuit. Ŋuɛny mi ci tuɔ̱ŋ kɛ cuit la yioth ɛ coku. Lakin mi jäl rɛy tuaak gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö jɛn tuɔ̱k puɔ̱nydɛ mi thilɛ cop mi ci tɛm piny. Thilɛ mi dee cio̱o̱du tɛm. Bä luni wä ca jɛ bi jiɔr rɛy tuɔɔkdu mi ci jiɔr rɛy ci ku thoŋ thia̱k kɛ cop ko̱dä. Luny ni jɔw thi̱n, luny ni rɛy ŋuɛny. Ciɛ bi nhɔk lakin ciɛ bi nyɔk raan wä ŋäni cä bi loc thi̱n. Ɛ ɣän ŋuɔ̱t tɔ kɔn ca gɔr ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Canɛ kɛ bi luäŋ kɛ mi banɛ kɛ woc. Ɛ ɣöö ram mi bo̱r tɛ wi̱i̱dan. Ɛ jɛn ɛ näk nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ro̱l Africa mɛ kɛ li̱w däk ɛ ram mi bo̱r. Kän ti diaal ti kööl kɛ tɔ gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö ji̱ raan bä bi kä wuɔ̱ɔ̱ny. Cu ŋɛɛny di cu jɛ naŋ ala ɣöö ji̱n biɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ biɛ nyɔ̱ɔ̱n na ɛ jɔc. Ala ram mi ŋɛɛny kɛ ram mi ca warɛgak la tetdɛ jɛn cɛ pɛl. Ɛ dɔ̱a̱r. Kä ram mi dɔ̱a̱r Ram mi wa köl duer dɔɔrä. Ɛ jɛ ram mi dɔɔrä nɔmɔ. Ram mi wa köl duer dɔɔrä. Ɛ jɛ la dɔɔrä. Ciɛ dɔɔrä la dɔɔrä. Lakin mi ca ji̱ wä köl duer dɔɔrä ɛ ji̱ la dɔɔrä. Ɛ? Kɛ ɣöö jɛn ci buɔ̱t mi ca yiɛth ɔ gua̱ndɛ. Ciɛ dee bɛ go̱rɛ ji̱n ala ɣöö jɛn biɛ bɛ yiëë rɔɔdu bɛ ŋa̱a̱k kɛ bɛ i̱ bi kɛ bɛ ka̱m raar ɛ ji̱n. Ɛŋu? Ɛŋu nhök jɛ mɔ? Kä jɛn a mo̱o̱rɛ jɛn kɔ jɛn ɛ tɛm jɛ. Ɛ? Ti ri jɛn ɛ thilɛ kɛ gua̱a̱m wä kɛ thi̱n. Tekɛ gua̱a̱m wä kɛ thi̱n. Kä nɛmɛ ko̱r cuŋä. Mi luni ɣöö puɔ̱nydɛ cäŋ wee wä tuɔɔk one day ɛ dee te mi dee thiec thi̱n, thi̱n bi yɛ thiec yɛn ɛ ti̱ti̱. Cɛ gɔaa puc ɛ wee nan ci kuäär cɛ respond kɛ jɛ. And I really appreciate that. Mi luni ɣöö kuäär mi wee wä cop kuädɛ kɔ jɛn kä nɛy tin kɔn cɔal kä ji̱ ɣa̱c ɣöö mani cakiɛn la wa depend rɔ. Mi wee wä cop kuädɛ ɛn puɔ̱nydɛ ram ɛ kɔ jɛn ɛ gua̱n ɛ gua̱n juɛt juɛtdä. Mi jɛn i̱ ci ti̱i̱l ɛ gua̱n juɛt juɛtdä. Mi wee wä cop cɛ bi kään cɛ rɔ depend. Mi wee tekɛ gatdä mɛ tekɛ gatdä mi wa wä nɛ cɛ bi kään cɛ rɔ depend. Okay. Kä nɛ lar ɛ ɣöö ɣɛy gal i̱ mi tɛkɛ mi wee bɛ teti. No. Liɛŋnɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p pɛlä kä go̱rnɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn. Cuɔ̱ŋnɛ rɛy thukä. So ŋänɛ jɛn ɛ ben ŋä raar nɔmɔ kɔ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn yɛn ɛ derɛ wä liɛŋnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ dɔ̱ŋ. Jäl warɛgak rɔɔdɛ kɛ jɛ. Ŋän puɔ̱nydä mi ŋän ɛ min ca thiec ciɛ ŋän mëë nyandɛ wä mi aŋä thiec mi na dee respond ɛnɔ. Yɛ wee ta̱a̱ malä. Ko ŋa̱c jɛ gɔaa mɔ thiec kä ŋä mɔ ti malä kä ca ŋä näk kɛ run te mi go̱r kɛ ni. Ciɛ jɛ. Ca dee mec nhɔk wä ba wä gɔ̱a̱r piny kä document ni. I̱ ba lar i̱ cä wuɔɔr dik liɛɛr. Ba ŋä kur wi̱cä kur wä yio̱o̱c puɔ̱n raar diɛ ca dee lar nɔ. An cäŋ dee pen ɣöö jɛn ɛ cä duth jäl. Okay. Ŋän la kuec jɛ dee ruac i̱di. Te ti go̱o̱r rɔ dee la lakin cä yɛ go̱o̱r wä dee kɛ la dee täämɛ ko̱n nɛmɛ media. Lueek ni yɛ la. Ɛ duɔ̱p kɛl mi go̱o̱r kɛn jɛ ɣöö jɛn ba thiëër tin bar bar diaal tin kɔn ci wä duɔl duɔl ɛ luaak. Kɛn ba kä töl kä ba kä cam rɛl. Ɛ duɔ̱p kɛl nɛmɛ tämɛ. An cuarɛ jɛ nhök rɔɔdun. Ala luak anan cia dit yɛ nuääri in täämɛ. Jɛn tɛ wi̱i̱ päm ti bar bar. Cuarɛ jɛ go̱o̱r bia la luɔ̱c piny. Kä nɛy ti kɔn ca thiëër ti bar bar ca kä la nhial ɛ kɛn. Cuarɛ jɛ lɛ go̱o̱r ɛ wee kɛn bia kä moc kɛ luɔ̱ɔ̱r ti ci gɔ̱a̱r. General ti kɔn te piny ŋa̱c kɛ ma lat kɛ kɛn amäni ni ɛn puɔ̱nydɛ ɛn ga̱a̱c. Ku la kuäär general mi di̱i̱t kiɛ kuäär ba lat kɛ thok nuäär kuäär dee ni min guuri kuäär dee ni. Kɔn wee cɛ respond kɛ jɛ. Ma thöt kɛ ma thöt kɛ nɛy diaal. Thank you so much jɛn a lar yɛ. Duŋ mi thil i̱ ɣöö jɛn jɛ la rɔɔdɛ kä media. Kɛ kɔn te kɔn rɛy ko̱o̱t te kɔn kɛ waŋ lɔaac. Te ram mi dee jɛ wä liŋ na jiäk. An ji̱ ram mi biɛ wä liŋ ɔ. Päl i̱ ti̱i̱t i̱ piny ɛ wä nhɔk ɛ gɔaa yiɛth te kɔn malä South Sudan te rɛy malä. Jɛn kulɛ tekɛ kuäär kä thiec ji̱n. Kuäär mi tɛk kä thiec ji̱n tɛk kä thiec ji̱n kɛ mal. Mäni mi yian kɛ jɛ kä jɛn luɔk kɛ jɛ kɛ luk ɛnan an thiec luɔt ca ɛ luɔt ɛ kui̱ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Te kɔn malä. Amäni mi cär ŋä tämɛ ŋuɔ̱t ɛ te kɔn malä. Ŋu lo̱k yɛn mal kɛ jɛ ma ŋu dee ran bɛ lar ɛ ca dee lar na mal te na malä. A i̱ ɣöö te malä. So jɛn an go̱o̱rä ba lar yɛn ɛmɔ. Jɛn luny kɛ ŋä raar. Kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Liɛŋɛ jakɛ rɔ̱dun kɛɛl ɛ gɔaa. Gɔaa ni jɛn ɛ puc. So cä gar col ca salute. Wee nan cɛ respond kɛ jɛ, cɛ respond ɛ gɔaa. Känɛ respond la kuäär dee ni. Cɛ respond la ram mi te rɛy cuŋ. An cɛ cuɔ̱ŋ kɛ la guäthdɛ. Locdɛ jɔw ɛn tämɛ UN. Tin diaal ɛ kɔn tin diɛw kɛ. Kä go̱rkɛ dee bä köl ŋa̱t ɛ kä. Ci gar col kɛ respond ɛ gɔaa. Thilɛ Riek Machar mi a raar ba naŋ luɔk. Ciɛ ba naŋ a ba wä thiec. Kɔn ɛmɛ dee jɛ respond nɛy ti kɔn la politician. Mi wa kuäär dee ni wa jɛ dee lɛ kɛn. Go̱r kɛn ɣöö jɛn ba thier bar bar ba kä töl. Kä thier in bäär tämɛ cɛ rɔ jakä ɣöö jɛn ba bäär lɔ. Jɛn pɛlɛ. Pɛlɛ lɔ. Cɛ mi gɔaa lat. Kɛ känɛ ruac ciek kɛ general wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir. Go̱r yɛn ɔ dee general ku ruac ciek kɛ general Salva Kiir Mayardit. Jɛn go̱r yɛn ɛ. I̱ ba kɔn nɛ män man pɛlɛ akni. Jɛn go̱r yɛn ɛ. Ciɛ gɔaa. So ci general wun dee ruac ciek kɛ general Salva Kiir. Tin kɔn ni ca luɛŋ a jiääk, nɛy ti kɔn ca kɛ luɛŋ a jiääk, ci lia̱a̱ kɛ luɛŋ. Ci riɛm gaat nuääri te ca nääk kɛn kɛ run. Kɛn cɛ kɛ luɛŋ. But nɛy ti la ji̱ cuŋä min ca kɛ wä thiec cikɛ ruac kɛ duɔ̱p cuŋ kä ci Kuoth kɛ nyɔ̱ɔ̱th direction. Kuoth cɛ kɛ nyɔ̱ɔ̱th direction. So yɛn nɛy diaal kɔn in guɛc kɛ warɛgak kɛ naan kɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛɛl. No. Ciɛ jɛn naŋ kɔn thi̱n. Ji̱n ram mi ci duth jɔw mɔlɔ. Cɛ li jɔw mɔlɔ yɛ kɔt jɔw dɛɛl. Dɛɛl li jɔw lɛ ŋa̱l tön. Ji̱n ma ci duth jɔw mɔlɔ ca ji̱ ya wä campaign bi kɔt jɔw dɛɛl. Kä thilɛ kɔn ram mi kɔt jɔw jiö. Banɛ kɔt jɔw mɔl kɛ muul jɛn ca cucɛ. Okay. Jiɛn ni cueni ku gɔaa la ɣöö jɛn jiɛn ni kɛ muun. Wanɛ kɔ jɔɔc jɔŋ kööri. A ji̱ ca wee nyɔk lo̱c jɔk bi kɔt jɔɔc jiök. Jiök cɛ ŋa ma kap. Jiök la kap ani gueth ni man. Okay. So ti ti kɛn kɔn lar yɛ Kuoth mal te kɛɛl kɛ yɛ. Cuarɛ kɛ kui̱ li̱eŋ kɛ wä kɛ lɔŋ.